Parjolo ma tutu tapasahat pujipujian dohot hamauliateon ni rohanta tu Tuhanta pardenggan basa i, ala diramoti dope daging dohot tondinta. Nang pe di bagasan habot ni roha hita sude, ala naung dijou Tuhanta ama na tahaholongi, Amang Halomoan Sihombing on. Loloan na pinarsangapan na marhabot ni roha. Dung madabu jolma i tu bagasan dosa, ingkon songgop do hamatean. Ai hamatean i do uhum ala ni dosa i. Hatiha songgop hamatean sisongon on, sai taingot ma hata ni Tuhanta di Pilippi 1 ayat 21 na mandok, ai Kristus i do hangoluan di ahu jala laba nang hamatean. Marlapatan do i, saleleng mangolu dope hita di portibi na mangilas on, ingkon marhangoluan di bagasan Kristus hita, marparbue habaoran ni pasupasu tu saluhutna dongan. Asa molo dijou Tuhanta hita, songgop hamatean i, marlaba do hita. Ala sahat nama tondinta tu surgo hasonangan i. Ndang sihabiaranta be hamatean i. Di hamu inang, dohot di sude keluarga. Ro do hami donganmuna sian parsahutaon Dos Roha, paboahon na dohot do hami marhabot ni roha di parmonding ni Amang Sihombing on. Laos dison do hami pasahathon pangurupion dohot pangapulion, tarlumobi tangiang, asa dilehon Tuhanta di hamu hagogoon dohot apulapul na sumurung i. Di hamu inang, pos ma roham, pasaban ma roham. Hata ni Tuhanta do na hupasahat hami tu hamu inang, sian Psalmen 68 ayat 6 na mandok, Ibana do ama ni angka na tading di lampin, jala Ibana do pangondian ni angka na mabalu. Dohot hata ni Tuhanta sian Mateus 6 ayat 26 na mandok, bereng hamu ma angka pidong na martongatonga langit, angka na so manabur, na so manggotil, na so papunguhon tu sopo. Tong do diparmudumudu Amamuna na di banua ginjang i nasida. Nda godang dope hasurunganmuna sian i? Jadi pos ma roham inang da, sai dipatongon Tuhanta do sude angka na ringkot di hamu tu joloan ni ari on. Di hamu ianakkonnami na huhaholongi hami, si Joshua, Jeremy, dohot si Jessica. Ingkon lam burju ma hamu tu inongmuna on da, ai inongmuna on nama huhut gabe ama di hamu, laho mamparmudumudu, manarihon, mamparrohahon sude angka na ringkot di hamu. Unang marpangalaho na so ture, asa unang ngalut jala marsak inongmuna on. Huboto hami parsingkola dope hamu na tolu. Ingkon lam ringgas jala girgir hamu na marsiajar i, asa tumibu singkop singkolamuna, hatop muse boi karejo mangurupi inongmuna on. Tulus na sininta ni rohamuna. Ingkon marsada ni roha, masihaholongan, masiurupan, masianjuan, unang masipasombuan da, asa rap uli rap denggan sude hamu na tolu. Pos do roha molo burju hamu sude, ingkon ganjang umur ni inongmuna on jala hipas marnida hinauli dohot hinadenggan ni ngolumuna tu joloan ni ari on. Suang songon i ma nang di hamu hahaanggi nang iboto ni Amang Sihombing naung jumolo on, mansai uli do dipatupa hamu na ringkot paborhathon amang on. Nang tu joloan ni ari on pe, sai tongtong ma parrohahon hamu keluarga ni inang on. Huujungi hami ma hata pangapulion on, marhite hata ni umpama na mandok, tombak ni Simalungun dompakkon tombak ni Simamora, sai hatop ma salpu angka na lungun, sai hatop ma ro silas ni roha. Botima.